Dwi oedfen edrych, boys. O. Ti'n i mlaen nawr, dwi? 80. O, snap. Sut mae'n edrych yn neiti o gwbl, ie? Sy'n me? Mae'n siwgo dda meiti, gyfe? Dwi'n falch bod hynna drosodd. Sbien fan ifanc. A deud y gwir o'n os ni'n mynd i'n gwneud na eto! O! Oedden ni'n mynd expecto hwnna. O, sa'r bagion o'n ngwrtha di, ngwrtha ni de. Oh my god. Oh, mae gas na fi roller coasters. Pan chi'n meddwl am darlledu'n Gymraeg, chi'n meddwl am Hywel Gwynfryn? Ydyn. Mae'n teimlo fel ffrind yn dwi. Mae'n teimlo fel rhywun yn hawdd i siarad â. O, mae di wneud y dda, di chwarae teg. Mae o ar y limelight swn i ddweud ers blynyddoedd di. Wel, be oedd i fod i ddigwydd oedd bod fi... I'n cocio i benna. Oedd hatfarad y ti? Oh, that was fake. Yeah. Obviously, mae'n pancake. Plastic. Mae'n pan like that. Mae'n pancake fel yna. Ond Hywel oedd y cynta, a Hywel oedd y greiddiol. A mae dal i wneud e, dyna beth sy'n anhygoel, diolch beth. O, mae dal yn gweithio, then. Mae fe'n dal gweithio. Oedd e fel the godfather o darlledu Cymraeg yn dwi. Chi ydy'r darlledwr gorau welodd Cymru... O na, diolch yn dweud hynna. O, oedd mor cute. Mae'n eitha cheeky na gwe. A deud y gwyn onest, fel dwi wedi dweud o'r blaen, bydd rhaid i'r dynion yn y cotia gwyn, de, yn llusgo fi o ma cyn ai o ma, de. Mae e fel yn rhoi teimlad twym i ti yn dwi. Okay, else. So, you know, like, oh, Okay. Hywel Gwynfryn.